Дала ший дегара фусам-нана хийла цун, дика нус хийла акхар, беркате нус хийла, мерза йиша-воша хилда акхар, дика цӀа да е йиӀиг енар. Раьза да, беркате йиша-воша долда вайна, шех да дехке воацаш, цун дагара нус хийла, цӀагӀарча маьр-дана, маьр-нана мутӀахьа йолаш, цун мар мутӀахьа йолаш, беркате тӀехье йолаш, ваьлла жен хийла ший. Новкъостий берригаш вӀашагӀкхийтта. Укхаза дагӀар да-кх вай, укхаза дагӀар, дезар, сийлахь волча, лакха волча АллахӀа цхьа хӀама да из, да дика долаш, во ма доалда тхона фусаме. Сийлахь волча, лакха волча АллахӀа иман, беркат эша ма долда тхона, укх ший йоалаяь йолаш йолча фусам-нанаца, нускалца, сагаца, ахана дика нус а йолаш, укхун дика сесаг йолаш, шортта тӀехье яхьаш еннар хийла ер. Дала ший аьттув боаккхалба цун. Цун дег мел латта Дала кхоачашдолда. ТӀехье беркате йойла, гӀор-биъ дахалва. АллахӀа барт безам чӀоагӀа болба цар, везан Даьла. АллахӀа мутӀахьа йолаш, Билана мутӀахьа йолаш, укх дунен чу йоаккхаш хьаяккха Дала низ лолба цар. Дала иман, беркат миша долда вай. Даг чура вежарий долда вай. Къахетаме йолаш, хьакъикъат вӀашагӀкхетар Дала маьле долда.